Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve pa taw ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ maˇ g'a ngaˬ hui g'a ponˬ laˇ peuˬ. 12 tanˇ liꞈ hpiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ k'a g'a hpiˍ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hpiˍ g'a ve teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve hk'e awˬ pa awˬ e kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ lo g'a gaˬ la taˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hkui chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve mehˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ le le ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˍ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, awˬ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ kanˉ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon ve cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui KLBBS Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve te liˇ te hk'aˇ, te liˇ te hk'aˇ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve bvuhꞈ tuˬ awˬ pon gaˬ la leh bvuhꞈ chehˇ taˍ ve caꞈ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ နောင်ဖန် လားဟူ နှစ်ခြင်း ခရစ်ယာန်အသင်းတော်မှာ အတူတကွ လာရောက်ပြီးမှ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းမှာ ပါဝင်သော ချစ်သော ညီမမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ယေရှုနာမနဲ့ လှိုက်လှိုက်လှဲလှဲ ကြိုဆိုတဲ့အကြောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ အထူးသဖြင့် ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်း Theology ပညာအသင်းရဲ့ ဒါရိုက်တာကြီးဖြစ်တဲ့ Reverend Doctor Cyrus Singh လည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ဆီမှာ ရောက်လာပြီးမှ တရားဒေသနာကို ဟောကြားပေးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ Ngaˬ hui geh lo hkehˉ chaw saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ haꞈ yuˬ piˇ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ hkawˇ na maˇ g'a k'o haˍ kuiˬ cawˬ la dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve maˇ maw teˇ pawˆ k'o kaꞈ ngaˬ hui aꞈ teˇ chaw lo ve awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo bon hkawˇ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, leh haꞈ lu diˬ ve awˬ heˆ ehˉ laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te piˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ hto k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ naˇ taˍ awˬ hkanˍ hpehꞈ ve shaˍ ma hkiˬ hkiˬ hteˇ hui shaˍ ma na shiˉ bon leh yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ daꞈ leh, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ te leh ngaˇ nyi hkawꞈ nyi yaꞈ nyi shiˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ oˉ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh yaˇ ehˉ ve ha lehˬ bon hkawˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon tanˇ laˇ luˬ laˇ peuˬ ve ga laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ peuˬ k'o shawˉ pawˍ yuˇ k'awꞈ la tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laˬ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve, leh maˇ chaw tiˉ k'o သံလွင်ခေတ် တနင်္ဂနွေ k'oˆ ve law le, Palm Sunday, maˇ laˇ oˬ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ naˍ, tcuhˉ peuˬ meuˇ k'aˉ shiˉ nyi k'oˆ tuˬ naˍ, oˇ hk'e kaꞈ na haˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laˬ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ e ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, shiˉ hk'awꞈ chehˇ a ve maˇ te naˉ, g'aˬ tuˬ iˉ kaˆ laˇ ngaˬ hui maˇ te. Hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve caˬ mvuhˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'o te chehˇ ve yoˬ le. K'o hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o lehˬ, leh peu eˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ shiˉ gaˬ k'o, April ha pa ngaˇ nyi teˇ shiˉ chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi te leh shiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui Ciˇ tuˬ nehˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve 12 pawˆ teˇ pawˆ bon pawehˇ lonˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, naˍ hkaˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo gu taˍ hehˉ taˍ leh lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'ai ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ meh caˇ laˇ keu laˇ k'oˆ piˇ ve hk'e keu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ g'a ve tiˉ k'o maˇ heˆ sheˍ le. Ngaˬ na na g'a ve yoˬ. Hk'aw chehˇ leh a shu yawˇ kanˉ cawˬ ve te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, a puˍ a pi hpehꞈ leh awˬ yanˇ tiˉ hawehˬ tiꞈ a laˇ leh k'ai maˇ gaˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, bon tcuhˉ peuˬ ve bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo 20 g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ hk'aw ca teh tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Chi teˇ hkui chi teˇ shiˉ choˬ kaˬ lo huˉ taˍ ve ngaˬ ve awˬ ha nawˬ hui nyi a k'o, shaˍ laꞈ meh chi teˇ shiˉ meh a ciˉ naˆ jaˇ neˬ dawˇ haˍ hehˉ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh awˇ nyi hk'a gaˬ oˇ kaˬ lo fa la te ve le, mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ve uˉ tcuhˍ maˇ pfuhˇ k'ai leh, uˉ tcuhˍ vuiˬ laˇ ve chaw teˇ nyi awˬ leh meuˇ awˇ nyi teˇ nyi teˇ g'aˇ hk'awˇ aˉ taˍ ve pa taw, chiˇ jaˇ laˇ leh, meh peuˬ shiˍ laˇ ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ cawˬ. Aˉ hk'aw lo mehˆ g'euˆ chehˇ leh nyi a leh shiˆ tehꞈ yoˬ. Maˇ pawˆ dawˇ leh mvuhˇ cha k'aw meh-oˬ law le. Bon pawehˇ lonˉ teˇ maˬ ve fa la le, fa la lonˉ kaꞈ, yehˬ hkuiˉ dawˇ maˇ ti-o ve le. Teˇ pawˆ tiˉ vaˇ cehˬ lonˉ hk'aˬ suh hk'aˬ suh ve te leh suhˍ chi peˍ ve chi hk'e te awˬ yuˬ daꞈ leh te-a ve, teˇ vuiˇ teˇ vuiˇ lo chehˇ nyi tiˉ k'o behꞈ hk'e le yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw loꞈ e tiˉ k'o mvuh mvuh-a ve yoˬ le. Mvuh jaˇ-oˬ ve 21 peˍ, 22 peˍ hk'a gaˬ mvuh ve hk'aw pui cawˆ yuˬ law k'o le. chi mvuh mvuh te taˍ ve yoˬ. Hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te taˍ ve yoˬ. Chaw 300 g'aˇ awˬ pon yawˇ hui caˇ tuˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu leh, awˬ chiˇ awˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu leh law taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ htehˇ deˬ ve ti mi hko awˬ hk'aw lo gawˬ biˬ cehˬ gawˬ biˬ kaꞈ 5000 6000 hpaˆ hehˉ le ti a ve, hiˉ hiˉ k'oˆ naˍ shoˍ le ti a ve, daꞈ jaˇ ve cawˬ ve oˇ kaˬ lo caˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh taˍ ve yoˬ. Maˇ k'ai piˇ k'o, maˇ hpehꞈ la hehˉ mehˍ. Chi pa taw leh, cawˬ kaˬ lo mui a leh k'ai gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ, chi ve oˇ ve a pa sheh a ve teˇ hpaˍ naˉ, maˇ k'ai jaw ve teˇ hpaˍ teˇ k'o, maˇ dawˇ tawˆ ve k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ tawˆ leh k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ maˇ heˆ, awˇ hk'awꞈ hk'e htaˇ teˇ pawˆ g'a te ve bon pawehˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ a nyi le. Taˇ kaˍ te ve k'o, caˬ hk'a kaꞈ chi maˇ maˇ, vaꞈ shaˍ kaꞈ 2300 cawehˬ, hpu kaꞈ yawˇ ciˉ cawˬ kaꞈ 356 shehˉ yuˬ tawˆ laˇ leh awˬ hk'aw leh, ha laˬ-oˬ mehˍ, caˇ laˬ-oˬ mehˍ, te laˬ-oˬ mehˍ k'oˆ ve chi taˇ kaˍ shawˍ k'o sho jaˇ ve teꞈ chiˉ g'a tuˬ ve maˇ cawˬ yawˇ hui le. Yaꞈ hk'aˇ bon te ve co ha hpawˇ ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi bon te ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ shu ve bon te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, bon hkawˇ na leh bon awˬ pon awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve teˇ maˬ tiˉ k'o, te cawˇ ve yoˬ. Venˇ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh hk'aw k'oˆ lawˬ k'oˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ na g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui naˍ hkaˇ lo te ve ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ yoˬ le, 197 hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ yaˇ paˍ Hkehˉ riˍ k'o teˇ hkui teˇ hk'awehꞈ kaꞈ, teˇ hk'awehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ naˉ, k'ai a taˉ ve kanˉ maˇ cawˬ. Shu ve kaˇ ceh ngaˬ ciˇ leh g'a k'ai ve kaꞈ le, hkawˉ yehˬ awˬ moˍ hk'a dehꞈ k'ai leh hkawˉ yehˬ eˍ daꞈ ve kaꞈ paˇ htaˇ maˆ g'a haˉ taˉ ve mehˍ le. Oˇ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ naˉ ngaˬ hui nawˇ hpaˇ 12 pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ leh awˬ hk'aw leh hkawˉ yehˬ k'a maˇ g'a awˬ ceˇ k'oˆ laˇ k'o teˇ k'o ciˉ ciˉ awˬ yaꞈ taw a k'oˆ yehˬ le. Chi pa taw hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ chi ma tiˉ k'a ve yoˬ. Yaꞈ sheh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ chehˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ g'aˇ cawˬ k'o shaˍ Pawˇluꞈ k'ai, Iˉsaˍreˍlaˆ paˍ hui k'ai laˇ k'o ngaˬ hui k'ai k'o yaˇ hui k'ai k'o, hkawˉ yehˬ maˇ g'a hkawˉ htehꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ a ve le, hkawˉ htehꞈ k'oˆ hk'a leh yuˬ k'ai k'oˆ piˇ a naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ kaꞈ maˇ te caˇ tcuh laˇ, te caˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Maˇ poꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Shiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ yanˇ nyi shehˆ awˇ nyi ve htaꞈ le bon lehˬ peuˬ k'o dawˇ chehˇ a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ oˇ aˉ k'aˍ lo shaˍ ma yawˇ hkiˬ behˇ geh oˇ caˇ laˇ bvuhꞈ keu kuiˬ cawˬ teˇ pawˆ tiˉ bvuhꞈ keu a laˇ. Oˇ ve aꞈ nyi leh kuˬ a laˇ, hkawˉ yehˬ teˇ nyi haˉ k'awꞈ te jaw a k'o leh, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hkawˉ yehˬ awˬ moˍ hk'a dehꞈ k'ai g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw hpehꞈ gaˇ jaˇ ve kaꞈ nawˬ hui g'a te biˇ a laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ nyi ma awˬ hk'aw k'ai a naˍ maˇ k'ai naˍ dawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ beˆ tuˬ a laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, a lehˬ a k'a ve awˬ hk'aw lo chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ hpanˍ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ teˇ k'o maˇ awˬ ve ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon hui teˇ k'o chehˇ a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ k'o hk'a peu-eˬ k'ai tuˬ ve, awˬ k'awꞈ teˇ maˬ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve awˬ ngaˬ awˬ to yoˬ law k'o, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi k'ai tuˬ laˬ tuˬ k'oˆ piˇ a ve le. Awˬ lawn k'o teˇ nyi teˇ nyi ve bon hkawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ te keu a sheˍ ve pa taw, shiˉ peuˬ awˇ nyi hpaw pawehˇ te k'o ngaˇ nyi teˇ nyi chehˇ k'o shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o ngaˬ Htaiˇ paˆ g'a k'ai tuˬ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ oˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve Htaiˇ le ve bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo shiˉ nyi htaˇ, bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh oˇ kaˬ lo g'a k'ai tuˬ ve, oˇ kaˬ lo hpehˇ a k'o kaꞈ, oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ awˇ nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ a le, TLCC Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, bon hkawˇ a ciˉ k'awꞈ maˍ laˇ k'oˆ leh eˍ piˇ a ve pa taw ngaˬ oˇ ha pa awˇ nyi hkawꞈ nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ te le oˇ ve teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hk'e htaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ha pa ngaˇ nyi k'awꞈ teꞈ tu la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hk'a meh k'awꞈ gaˬ la tuˬ gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon pawehˇ k'ai leh ngaˬ awˬ to maˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chehˇ taˍ ve le hk'a peu-eˬ awˬ vuiˬ yuˬ leh te laˇ tuˬ cawˬ ve chi pa taw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve teˇ maˬ shiˍ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o naˬ hk'aˇ hk'aw lo ngaˬ hui bon pawehˇ te ve chi teˇ pawˆ chi oˇ hk'aˆ mehˍ te ve le ponˬ laˬ htaˇ awˬ cuˇ yehˬ g'uˇ suhˍ te ve, cuˇ yehˬ hawˉ k'awꞈ yaˇ leh mawˇ hawˉ chehˇ k'ai law hk'aˆ mehˍ te ve, hk'aˆ mehˍ leh cawˇ bon yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ shaˍ lo k'ai leh awˬ ca caˇ ve yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, a choˬ kaˬ lo te leh mawˇ naˬ hkuiˉ cuˬ feuˉ lehˬ g'a juˇ la naˍ maˇ shuˍ le yaꞈ k'aw juˇ ve taˆ e teˇ naˉ. K'o oˇ hk'e ve pa taw leh a shiˍ maˇ piˍ la ngaw ngaw k'ai k'o, teˇ caˍ paˍ shiˍ k'ai leh mvuhˇ k'o hkehˇ yuˬ k'ai leh te caˍ laˇ piˇ tehꞈ dawˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ hpehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ laˇ teˇ hpaˍ hk'a leh k'awꞈ keu a laˇ sheˍ. Oˇ ve nyi leh chaw leh maˇ ve chaw k'ai ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui a oˇ kaˬ lo teˇ caˍ paˍ k'awꞈ shiˍ k'ai leh te caˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'a leh k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ dawˇ nyi taˍ ve cawˬ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'a ga k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ maˇ k'a maˇ k'a puiˉ yaꞈ hk'aˇ k'ai gaˇ jaˇ k'oˆ ve k'o, k'ai gaˇ jaˇ ve hkawˇ yehˬ maˇ k'a puiˉ g'a teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Bon hk'a lehˬ ca loˍ leh bon hkawˇ hk'a lehˬ ca na e tuˬ loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le hpu tanˇ shaw ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hpu tanˇ hpu luˬ kaꞈ hk'a lehˬ yuˬ k'ai tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ bon pawehˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ heˆ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, gu hehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o, gu hehˇ jaˇ awˬ sha taˇ kaˇ ve k'o, ngaˬ suh teˇ shiˉ k'o cawˬ kaˬ lo caˇ laˇ keu tcuh nyi ve a, hkawꞈ g'aˇ suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ tiˉ te leh a hk'aˬ hk'e k'ai naˍ dawˇ chehˇ ve k'o, oˇ awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai paˍ maˇ cawˬ ceˇ, shehˆ awˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ceˇ k'oˆ laˇ htaˇ nyi ma chi ce laˇ ve k'o le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ meh bon pawehˇ te ve shu bon te ve a kaꞈ laꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma taw maˇ k'ai ve le k'o, a shu yawˇ ve awˬ lawn maˇ jaˇ e law. Le a shu yawˇ ve awˬ lawn maˇ jaˇ ve maˇ maˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ lawn hk'aˬ ma maˇ kaꞈ, ngaˬ hui kaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a biˇ maˇ chehˇ g'a kaꞈ laˬ leh bon lawˬ la leh te aˉ leh k'oꞈ e kaꞈ k'ai k'awꞈ te gaˬ ve yoˬ. Haiˉ jehˇ gaˬ-o yoˬ, haiˉ jehˇ k'o gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, fiˆ hk'e ve wish hk'e ve tiˉ k'o k'ai maˇ gaˬ le. Haˉ pui shiˍ, haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, chi aꞈ kehˉ a ciˉ mvuh ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o k'ai gaˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma co ha awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ teˇ geh ha lehˬ ha k'a hpuˇ daꞈ maw daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ k'ai-a tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve k'awꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve htaˇ ngaˬ hui teˇ geh taˍ te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, NBC teh taˍ ve mawˇ htoꞈ leh k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ g'aw k'a chiˇ mvuh leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ka naˉ 13, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha meh yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. A moˍ miˬ laˇ hu iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui co caˇ chehˇ. Cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ, Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ. A moˍ miˬ laˇ hu iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ shaˉ naˆ kaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ la ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui te k'ai veuˬ. Cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ, Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yaw yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ mawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ceˇ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chaw paw neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ g'a bawˇ daꞈ chehˇ chaw, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw ngaˬ g'a k'ai ve chaw, jawˇmawˇ nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ. Nawˬ po kaꞈ, nawˬ po kaꞈ te tuˬ, te tuˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ, tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ, Awˬ hk'aˇ ha g'awˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hpuˇ ve chaw, ha ha ve hk'aw Jawˇmawˇ nawˬ ponˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ. Nawˬ bon kanˉ te tuˬ, te tuˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ, tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ shehˆ yuˬ laˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hk'aˇ suh ceh k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ. Nawˬ bon kanˉ te tuˬ, te tuˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ, tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ gaˬ la taˍ ve chaw mawˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ yanˇ teˇ tawn g'aw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 412, naˍ baꞈ 412, awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 15, ka naˆ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 412. Awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve, Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, shi baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh nawꞈ k'ai goˇ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'awˆ hpoˆ leh, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh aˬ miˍ toꞈ baˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ hpu taˇ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw paˍ teˇ hpaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 7 maˬ, ka naˆ ehˉ 12. Hk'e te leh, nawˬ shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hkawˇ teˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. suhˍ miˬ duˬ suhˍ miˬ duˬ suhˍ laˇ suhˍ shiˍ. Ngaˬ hui awˬ bon hk'aˇ suh shehˍ hpaˇ awˬ meꞈ uiˍ ve htaꞈ nyi sheˍ. Yawˇ caˇ paˍ htaꞈ g'a ve pa taw, chaw hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh tuˬ ve, shiˍ uˉ tcuhˉ yawˇ htaꞈ hk'aw piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ yawˇ yoˬ, jawˇmawˇ yoˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ yawˇ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh, yawˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ g'a peuˬ ve, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ shiˍ uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ. Shiˍ uˉ tcuhˉ yawˇ htaꞈ hk'aw piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ yawˇ yoˬ, jawˇmawˇ yoˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ yawˇ yoˬ. Caˇ paˍ hui jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ leh, hk'a mvuh hk'a naˍ te piˇ ve, chaw daꞈ leh mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui jawˇmawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, shiˍ uˉ tcuhˉ yawˇ htaꞈ hk'aw piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ yawˇ yoˬ, jawˇmawˇ yoˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ yawˇ yoˬ. Hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ k'aˍ meuˇ chiˇ mvuh sheˍ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ uiˍ chehˇ ve, ha lehˬ tuˬ hk'a maˇ cawˬ le. Shiˍ uˉ tcuhˉ yawˇ htaꞈ hk'aw piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ yawˇ yoˬ, jawˇmawˇ yoˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ yawˇ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo hpu tanˇ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Bon uiˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haꞈ leh ngaˬ hui laꞈ mehˍ laꞈ sha lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ hk'aˬ ma co zuhˇ hoˆ zuhˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon, awˬ bon hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ kuiˬ, ngaˬ hui ve toˇ caˇ yiˍ caˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ te kuiˬ, chaw naˬ haꞈ shaˉ kuiˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e le nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e dawˇ cheˆ laˇ leh yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun ve hpu tanˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ leh yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon tanˇ taˍ luˬ taˍ ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw tanˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ကြားနာရမယ့် ဒေသနာနဲ့ သက်ဆိုင်သော အခြေပြုကျမ်းချက်ကို ဖတ်ကြားပြီးမှ အထူးဆုတောင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ထမြောက်ရာကျမ်း အခန်းကြီး 3 အငယ် 5 မှ 6 အထိ ဖြစ်ပါတယ်။ Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ma ka naˉ 5 te leh 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ paˇ neˇ lo taˇ laˬ. Nawˬ ve hkuiˉ nuˆ k'ehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nawˬ huˉ taˍ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ leh Yaˍkoˆ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi maˇ haˆ ve pa taw, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve shiˉ peuˍ teˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh, aˉ nyi hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ aꞈ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a ve kanˉ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ teh taˍ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ bon lawˬ tuˬ awˬ pon tiˍ taˍ ve bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpawnˬ laˬ jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo mui taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e online awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ online awˬ hk'aw lo hpaw teh taˍ leh, mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ ve hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ leh, hk'aˬ kaˬ chi kaˬ lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, nawˬ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui yonˍ ve maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw, g'a k'oˆ yaꞈ g'a yaw yaꞈ g'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ a ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le pfuhˇ laˬ taˍ ve, dawˇ haˍ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, chehˇ haˍ ve naˬ gawˬ ve teˇ hpaˍ, hkiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui gu law taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ngaˬ hui cuˇ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, na g'a tuˬ, haꞈ yuˬ g'a tuˬ, jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ nawˬ ve awˬ ceˬ geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Maˇ mvuhˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ vaˬ ciˇ lo cawˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ciˉ tuˬ nehˬ lo cawˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve te cawˇ ve kanˉ, te cawˇ ve awˬ liˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te k'ai cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw gu teh tuˬ laˬ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehˬ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ k'ai leh g'a k'awꞈ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˉ ve yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇ cuˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw gaˬ la ve, naˆ tsuhˇ gu la ve, guiˇ la ve, awˬ viˉ awˬ nyi geh mawˬ daꞈ la ve aꞈ taˍ leh chaw kaˬ lo awˬ ti awˬ tcuhˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ la taˍ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ te leh gaˬ la taˍ ve, teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve leh yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve dawˇ law leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ biˇ la leh G'uiˬsha ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ geh bon lawˬ leh bon chiˇ mvuh pa taw G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yawˇ hui kaˇ leh G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo leuˉ leh huˉ yiˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Maˍ ve liꞈ 12 tanˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na peuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ zuhꞈ maˇ shoˇ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ zuhꞈ shoˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ taˉ ve hk'e le, yaꞈ nyi lehˬ yawˇ hui liꞈ na peuˬ leh g'a jehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Shawˉ hpaˍ nyi ha pa ngaˇ maˬ hkawꞈ maˬ awˬ suhˍ nyi tawˆ la ve k'o, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve hk'e awˬ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ buiˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga piˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tanˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ heh paˍ liꞈ henˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ kaˇ laˇ hpu liꞈ henˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ shiˍ kuiˬ puiˉ kuiˬ ve yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo IT htaꞈ caˉ daꞈ leh computer teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ henˇ leh maˇ hpehꞈ-o leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ henˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, henˇ ve hk'a peu-eˬ shiˍ la tuˬ, jawˬ ve shawˉ ve hk'a peu-eˬ puiˉ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇ ciˉ tuˬ venˇ chi awˬ hk'aw lo toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kaꞈ hkiˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ i ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ, motorcycle ciˉ k'ai ve htaꞈ jaˆ nyi taˍ leh hiˉ yuˬ lu yuˬ ve kaꞈ g'a hkanˍ taˉ jaw peuˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpoˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ la tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve coˇ caˇ chehˇ ve henˇ ve jawˬ ve mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh yaˇ ehˉ shaˍ laꞈ ma hui teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ hpehꞈ la peuˬ ve naˆ oˇ lo k'ai leh yaˇ ehˉ ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a k'ai taˍ ve, nyi shehˆ nyi yawˇ g'a te taˉ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, k'awꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ taˉ laˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le, teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ve 12 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ htaꞈ naˍ hkaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo te tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ gu law leh haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, tawˍ ve tcuhˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ hpeu baˬ taˉ g'a leh, bon pawehˇ teˇ kuiˬ lo k'ai leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ lehˬ bon heuˆ jaˇ ve, bon hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ ve, Laˇ huˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ bon pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve bon meꞈ shiˉ meꞈ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ g'a leh hk'a dehꞈ chiˇ mvuh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gu taˍ ve bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui taꞈ chehˇ le maˇ k'oˆ, meuˇ shaꞈ meuˇ tuˉ hpawˇ meuˇ peˇ hpawˇ taˍ leh hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo vaˬ ceˇ hpawˇ lo hk'a gaˬ kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ ve, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh bon pawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ kaˬ lo te tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ vawˇ paˍ awˬ hoˉ htaꞈ tanˬ leh, htaꞈ na kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nehˬ suhˉ ve teˇ maˬ le le ve kanˉ vawˇ shehˍ hpaˇ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, caˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ gu taˍ ve mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, leuˆ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te leh awˬ hk'aw leh uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gu hehnˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ daꞈ ve haiˬ ve mvuhˇmiˬ luˬ k'ai tuˬ ve teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ, mvuhˇmiˬ paw la sha la tuˬ, leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ g'a leh, chaw ngaw te ve awˬ hk'aw lo chaw bon biˇ ve awˬ liˇ awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, uˉ peunˍ chehˇ ve sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ la tcuh laˇ-oˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ cawˬ ve, yehˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, hk'aˆ maˇ cawˬ ve, heh puiˉ heh lo g'a chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ mawˬ ve maˇ pawˍ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ paˍ pa taw, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ gu taˍ ve pa taw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw lo kaꞈ teˇ pawˆ maꞈ hpehꞈ ve k'awꞈ shoꞈ shaꞈ ve k'awꞈ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve te chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ co-e caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ manˇ teˇ hpaˍ tawˆ kuiˬ awˬ ti lo shoꞈ shaꞈ leh laˬ haˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yuˬ laˬ haˍ ve awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, naˍ manˇ hpfuhˇ hk'aˆ la ve awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, naˍ manˇ htaꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ gu ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Meuˇ a kaꞈ meuˇ haˍ ve, k'ai kaꞈ k'ai haˍ ve, chehˇ kaꞈ chehˇ haˍ ve, dawˇ peuˬ a kaꞈ dawˇ peuˬ maˇ g'a ve hk'a gaˬ, shoꞈ shaꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi pa taw ngaˬ hui maˇ nyi leh, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve te laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh teˇ chi nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ awˬ ngaˇ maˬ leh oˇ suhˉ awˬ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh teˇ hk'aˆ hk'e ceh teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve maˇ heˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, shinˉ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˇ leh bon lawˬ ve bon ca ve awˬ moˍ awˬ suhˍ te leh bon kanˉ chi htaꞈ te laˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ yehˬ k'a leh hkehˉ chaw g'a hpehꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve pa taw, mawˇ la ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ maˇ kehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˉ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve kanˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve, a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htaˍ naˆ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve, a shu yawˇ shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ taˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ peuˇ a laˇ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ ve hawˇ ve kaˍ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, yehˬ te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve htaꞈ tanˍ leh, shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te caˇ ve htaꞈ tanˍ leh, kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ. Haˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ tuˬ maˇ k'a keu leh, iˉ kaˆ hk'oˆ lo chiˇ taˍ ve hpaꞈ liˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a leh, a shu yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh, awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Liꞈ henˇ leh liꞈ henˇ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw henˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ henˇ ve teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve k'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve pa taw, dawˇ haˍ lawˬ lawꞈ hpehꞈ bawˬ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ jaˇ ve yoˬ. Bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, vuiˬ ve hawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve kaꞈ cawˬ leh, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'aˇ leh g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ hpehꞈ leh g'a yaꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ hteˇ g'a htaˇ, yawˇ hui venˇbaˆ awˬ hawˉ lo awˬ ceuˬ te chehˇ ve aꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon leh, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh k'awꞈ tawˆ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve leh caˇ luˬ duˬ luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha gu laˇ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ leh lawˬ ha yuˬ chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chehˇ ha na gawˬ ve pa taw yehˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ taˍ ve cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ leh nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ laˇ sheˍ. Naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a naˬ htaꞈ ca mawˬ ve, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve pa taw G'uiˬsha gu na-e laˇ leh, na la ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'a biˇ awˬ bon te laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ ve dawˇ sha ve G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh g'uˇ suhˍ lo kanˉ leuˉ leh te k'ai g'a ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le leh yaꞈ nyi bon lawˬ chehˇ ve, bon yehˬ hk'aw gaˬ la ve online hk'aw chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ yaˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi paw nyi paw haˉ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ lo chehˇ ve dawˇ leˬ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, 19 hk'awꞈ biˇ la peuˬ. 19 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, 20 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve teˇ nyi le teˇ haˉ le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˇ leˬ geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve a paˍ uˉ shaˍ meuˍ laˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, hkawꞈ chi ngaˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. a cuˇ yaˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ leh peꞈ sheˍ g'a yuˬ leh a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh yaˇ haiˬ teˇ hpaˍ geh ha lehˬ k'a g'a chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo, chaw mawˇ mawˇ la ve geh teˇ geh awˬ to chehˇ sha puiˉ ve, nyi ma dawˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ shiˍ yawˇ na g'a taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te laˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, 65 hk'awꞈ te leh awˬ g'uˇ suhˍ 66 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ nyi le teˇ haˉ le, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ, nyi ma co ha awˬ pon kaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve awˬ maˇ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ awˬ haiˬ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ Zawˬ Miˇ Htawˇ kaꞈ 21 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a g'a taˍ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaˇ puiˉ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ shiˍ laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Zawˬ Miˇ Htawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai caˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le daꞈ la tuˬ leh biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. 21 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh 22 hk'awꞈ hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve teˇ nyi le teˇ haˉ le, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ha pa chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, paw nyi paw haˉ gaˬ leh awˬ meh hteꞈ maˇ g'a ve htawˇ kaꞈ, awˬ paw nyi paw haˉ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw g'a ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha geh lo leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ geh lo laˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ ve, nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ kaꞈ leh, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh teˇ nyi le le G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo gawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ biˇ la tuˬ ga laˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw mawˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baꞈ 169, k'a meh naˍ baꞈ 169. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ k'o, htaˇ pu hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. နှုတ်ကပတ်သမ္မာကျမ်းစာကို ကြားနာရမယ့်အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်သမ္မာကျမ်းစာကို ယူဆောင်လာသော Reverend Doctor Cyrus Singh နဲ့အတူတကွ ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ဆင်ခြင်ခွန်အားယူကြပါစို့။ ဘုရားသခင်ကို အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီပြီးခဲ့တဲ့ ဒီဇင်ဘာလထဲက ဒီဇင်ဘာမှာလည်း ကျွန်တော် ပန်ဝိုင်ကျမ်းစာကျောင်းကို ရောက်ခဲ့တယ်။ January မှာလည်း တစ်ခါရောက်တယ်။ အခုလည်း ဒီကို တစ်ခါရောက်တယ်။ ကျွန်တော် ဒီကျိုင်းတုံကို ဒီလပိုင်းတွေမှာ ခဏခဏ ရောက်ခွင့်ပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ ဒီမှာလာတဲ့အခါမှာ စိတ်လည်း ပေါ့ပေါ့ပါပါရှိသလို လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်တွေနဲ့ တွေ့ရတာလည်း အင်မတန်မှ ဝမ်းသာပါတယ်။ ဒီနေ့ အသင်းတော်မှာလည်းပဲ နှုတ်ကပတ်တော် ဝေမျှခွင့်ရတဲ့အတွက် ခွင့်ပြုတဲ့ ဆရာကြီးနဲ့အတူပေါ့ အသင်းတော်ခေါင်းဆောင်များ၊ အသင်းသူအသင်းသားအားလုံးကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ဖော်ပြချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ရွေးချယ်ထားတဲ့ ကျမ်းချက်ကို ဗမာလို ဖတ်ပါမယ်။ ထွန်မြောက်ရာကျမ်း အခန်းကြီး 3 အခန်းငယ် 5 မှ 6။ ဘုရားသခင်ကလည်း၊ မချဉ်းနှင့်။ သင်၏ခြေနင်းကို ချွတ်လော့။ သင်နင်းသောအရပ်ကား သန့်ရှင်းသောမြေ ဖြစ်သည်ဟု၍၎င်း၊ ငါသည် သင့်အဘ၏ဘုရား၊ အာဗြဟံဘုရား၊ ဣဇာက်၏ဘုရား၊ ယာကုပ်ဘုရားဖြစ်သည်ဟု၍၎င်း မိန့်တော်မူ၏။ မောရှေသည် ဘုရားသခင်ကို မကြည့်ဝံ့၊ မိမိမျက်နှာကို ဖုံးအုပ်လျက်နေ၏။ ဒီကနေ့ အဓိက ကျွန်တော် ဝေမျှဖို့ ပြင်ဆင်ထားတဲ့ ခေါင်းစဉ်ကတော့ ဖိနပ်ချွတ်သော ယုံကြည်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဖိနပ်ချွတ်သော ယုံကြည်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ ဘယ်နေရာတွေမှာ ဖိနပ်ချွတ်ရလဲဆိုရင် ဗုဒ္ဓဘာသာ ဘုန်းကြီးကျောင်းတွေ သွားရင် ဖိနပ်ချွတ်ရတယ်။ ဗိမာန်တော်ထဲကို ဝင်လာတော့မယ်ဆိုရင် ဖိနပ်ချွတ်ရတယ်။ အပြင်ကနေ ပြန်လာပြီးတော့ အိမ်ပေါ်တက်မယ်ဆိုရင် ဖိနပ်ချွတ်ရတယ်။ ဆိုတော့ ဒီနေ့လည်းပဲ ဒီဖိနပ်ချွတ်ခြင်းနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ပဲ ဖော်ပြချင်တာပါ။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ သမ္မာကျမ်းစာထဲမှာ မောရှေကို ဘုရားသခင်က သင့်ခြေနင်းကို ချွတ်လော့။ တကယ်တော့ သင့်ဖိနပ်ကို ချွတ်လော့လို့ ပြောထားတယ်။ ဘာကြောင့်ပြောတာလဲ။ ဘယ်အချိန်မှာ ပြောတာလဲ။ ဘယ်အတွက် ပြောတာလဲ။ ဣသရေလလူမျိုးတွေ အဲဂုတ္တုပြည်မှာ ကျွန်ခံရတဲ့အခါမှာ နှစ်ပေါင်း 430 လောက် ရှိတဲ့အခါမှာ သူတို့ အော်ဟစ်တယ်။ ဘုရားသခင် ကယ်ပါပေါ့။ သူတို့ရဲ့ အော်သံဟာ ဘုရားသခင် နားညောင်းတော်မူတယ်။ ဘုရားဆီကို ရောက်တယ်။ အဲ့ဒီအခါမှာ သူတို့က ဘုရားသခင်က သူတို့ကို ကယ်ထုတ်ဖို့ရန်အတွက် မောရှေကို ရွေးချယ်တဲ့အခါမှာ မောရှေက အဲဂုတ္တုမှာ ရှိမနေပါဘူး။ မောရှေက သူ့ရဲ့ယောက္ခမဆီမှာ ရှိနေတယ်။ ဆိုတော့ ဒီအချိန်မှာ မောရှေအတွက် ဘုရားသခင် သူ့ကို ခေါ်လိုက်တဲ့ အကြောင်းအရာဟာ သူ့ဘဝရဲ့ အကြီးမားဆုံးသော ပြောင်းလဲမှု၊ အကြီးမားဆုံးသော စိန်ခေါ်ချက်ကို ဒီနေရာမှာ တွေ့ရတယ်။ သူမထင်ထားတဲ့ တာဝန်ကို ဒီနေရာမှာ ထမ်းဆောင်ဖို့ ဘုရားသခင်က သူ့ကို ခေါ်လိုက်ပါတယ်။ မောရှေဘက်ကို ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲ ဒီတာဝန်ကို ထမ်းဆောင်ဖို့ အားရှိသလားလို့ မေးရင် အားမရှိပါဘူး။ စိန်ခေါ်ချက်က သိပ်ကြီးမားလွန်းတယ်။ သို့သော်လည်းပဲ ပညာရှင်တွေက အားပေးထားတာတွေ အများကြီးရှိတယ်။ The big challenge is the big opportunity တဲ့။ ကြီးမားတဲ့ စိန်ခေါ်မှုဟာ ကြီးမားတဲ့ အခွင့်အရေးကို ဖြစ်စေတယ်။ စိန်ခေါ်မှုကို လက်မခံနိုင်ရင် အခွင့်အရေးကလည်းပဲ ကြီးကြီးမားမား မျှော်လင့်ဖို့ မရှိပါဘူး။ ဒီနေရာမှာ မောရှေအတွက် စိန်ခေါ်မှု အင်မတန်မှ ကြီးမားပါတယ်။ သို့သော် ဘုရားရှင်က သူ့ကို လုပ်ရမယ့်ကိစ္စတွေအတွက် ဘုရားသခင် သူ့ကို တစ်ဆင့်ချင်း ညွှန်ကြားပါတယ်။ ထိုနည်းတူစွာပဲ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝမှာ လက်ရှိ ကျွန်တော်တို့ ကြုံတွေ့နေရတဲ့အရာတွေ၊ လက်ရှိ ခံစားနေရတဲ့အရာတွေ၊ ဖြတ်သန်းနေရတဲ့ ဘဝတွေကို တည်ဆောက်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော် လုပ်ရမယ့်ကိစ္စတွေ ရှိတယ်။ ကျွန်တော် မိသားစုကိစ္စတွေ ရှိတယ်။ ဘဝနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေရှိတယ်။ အသင်းတော်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေရှိတယ်။ ဘုရားကခွဲခံမှတ်သားထားတဲ့နေရာမှာ ကြီးမားတဲ့အလုပ်တွေကိုလုပ်ဖို့ ဒီနေ့စိန်ခေါ်မှုတွေအရမ်းများပါတယ်။ စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်းတွေလည်းအရမ်းများပါတယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း ကြီးမားတဲ့စိန်ခေါ်မှုတွေဟာ ကြီးမားတဲ့အခွင့်အရေးကို ဘုရားသခင်ဖြစ်ပေါ်စေတယ်ဆိုရင် ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ကြောက်ရွံ့တုန်လှုပ်နေလို့မရပါဘူး။ သို့သော် ဘယ်လိုရင်ဆိုင်မှာတုံး၊ ဘယ်လိုဖြတ်သန်းကြမလဲပေါ့။ ဒီနေ့ နံပါတ် 1 တစ်ချက်အနေနဲ့ နံပါတ် 1 တစ်ချက်အနေနဲ့ သန့်ရှင်း၍ နေရာတိုင်းမှာရှိတော်မူသော ဘုရားသခင်ကို ချီးမွမ်းကိုးကွယ်ပါလို့ပြောချင်ပါတယ်။ နံပါတ် 1 သန့်ရှင်း၍ နေရာတိုင်းမှာရှိတော်မူသော ဘုရားသခင်ကို ချီးမွမ်းကိုးကွယ်ပါ။ အရာအားလုံးကိုကျော်လွှားနိုင်ဖို့ရန်အတွက် နံပါတ် 1 အရေးကြီးဆုံးအချက်က ဘုရားသခင်ကိုသိဖို့၊ ဘုရားသခင်ကိုစိတ်နှလုံးထဲမှာထားဖို့၊ ဘုရားသခင်ကိုကိုးကွယ်ဖို့ နံပါတ် 1 အရေးကြီးဆုံးပဲ။ ဒါကြောင့် ဘုရားသခင်က ဒီအကြောင်းကို မောရှေကိုဖော်ပြထားပါတယ်။ မောရှေရဲ့ဘဝကိုကြည့်ရင် သူက ကလေးဘဝမှာပဲ ကျူတန်းလေးထဲမှာထည့်ပြီး ရေထဲမှာမျောပြီးတော့ ဖာရောဘုရင်ရဲ့နန်းတော်ကိုရောက်သွားတယ်။ အဲ့ဒီမှာ ပထမတစ်ပိုင်း သူကြီးပြင်းရတယ်နော်။ ကြီးပြင်းရတယ်။ ကြီးပြင်းတဲ့အခါမှာ သူလည်းပဲ သူ့အမျိုးကို သူချစ်တယ်။ ချစ်တဲ့အတွက် ဣသရေလလူမျိုးတွေကို အဲဂုတ္တုတွေက နှိပ်စက်တဲ့အခါမှာ သူဘာလုပ်လဲဆိုတော့ အဲဂုတ္တုလူတစ်ယောက်ကို သူသတ်ပစ်လိုက်တယ်။ သတ်ပြီးတော့ သဲထဲမှာဖုံးထားတယ်။ ဖုံးထားလိုက်တယ်။ ဒါကိုလည်းပဲ သူက ဘယ်သူမှမမြင်ဘူးလို့ အေးအေးဆေးဆေးနေတဲ့အချိန်မှာ ဟေဗြဲတွေက ရန်ဖြစ်ပြန်ရော။ သွားပြောတယ်၊ ဘာဖြစ်လို့ အချင်းချင်းရန်ဖြစ်တာလဲ။ ဒီလောက်ဒုက္ခရောက်တဲ့အချိန်မှာ အချင်းချင်းရန်ဖြစ်ရင် ငါတို့ဆုံးရှုံးမှုပဲကြုံရမှာပေါ့။ ဒီလိုပြောတဲ့အချိန်မှာ သူ့လူတွေက ဘာပြန်ပြောလဲဆိုတော့ ငါတို့ကို ဒီလိုပြောဖို့ ခင်ဗျားကို ဘယ်သူခန့်ထားသလဲ။ ဘယ်သူခန့်ထားတာလဲ။ အဲဂုတ္တုလူကိုသတ်သလို ငါတို့ကို မင်းလုပ်ဦးမှာလားလို့ပြောတဲ့အခါမှာ မောရှေတုန်လှုပ်သွားတယ်။ အော်၊ ငါ့အပြစ်ကို သူများမသိဘူးလို့ယူဆပြီး နေနေတဲ့အချိန်မှာ တခြားသူတွေ၊ သူ့လူမျိုးတွေကအစ သိပြီး သူ့ကိုဆန့်ကျင်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကြာကြာနေလို့မရတော့ဘူးဆိုပြီးတော့ သူ့ဘဝဒုတိယတစ်ပိုင်းဖြစ်တဲ့ မိဒျန်ပြည်ကို သူပြေးပါတယ်။ အဲ့ဒီမှာ ယေပုရောဟိတ် ယေသရောထံမှာနေပြီးတော့ သူ့ရဲ့သမီး ဇိပေါရနဲ့ရတယ်။ သားဂေရရှုံကိုမွေးရတယ်။ သားတွေသမီးတွေရတယ်။ အဲ့ဒီမှာ သိုးတွေကိုမွေးပြီးတော့ သူ့ဘဝဒုတိယတစ်ပိုင်းကိုလည်းပဲ အေးအေးချမ်းချမ်းနဲ့ပဲ ဖြတ်ကျော်ပါတယ်။ အဲ့ဒီကာလမှာတဲ့ အဲ့ဒီလူတွေနဲ့ ဘုရားသခင်ရဲ့ပတ်သက်မှုကို ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် အေးအေးပဲ၊ easy ပဲ။ အာ၊ ဘုရားက ပုံမှန်လေး ဘုရားရှိခိုးရင်၊ ဝတ်ပြုခြင်းကို ပုံမှန်လေးလုပ်လို့ရှိရင် အရာကောင်းကြီးတွေက ပြည့်စုံပြီးသားပါဆိုတဲ့ဘက်ကို သွားတယ်။ တခါတရံမှာ ကျွန်တော် ဓမ္မသစ်ကျမ်းမှာလည်းပဲ ပြဿနာဘာရှိလဲဆိုတော့ ဘုရားကျောင်းကြီး ပုံမှန်လည်ပတ်နေတယ်ဆိုရင် ကောင်းကြီးတွေရပြီလို့ ခံယူပြီးတော့ ပေါ့ပေါ့လေးပဲ ဝင်လိုက်ထွက်လိုက် ဝတ်ပြုတာလည်းပဲ ရှိပြန်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီအနေအထားတွေမှာ မောရှေလည်း ခပ်ပေါ့ပေါ့ပါပဲ။ ဒါပေမဲ့ သူ့ရဲ့ဘဝရဲ့ တတိယအခန်းကဏ္ဍကတော့ ဘာလဲဆိုတော့ ဒီအခန်းမှာပဲ။ သူက သူ့ရဲ့မိဒျန် ဒီ ယဇ်ပုရောဟိတ်ရဲ့ သူ့ရဲ့ယောက္ခမနဲ့အတူ မိသားစုရဲ့သိုးတွေကို ကျောင်းနေတဲ့အချိန်မှာ ဟောရပ်အမည်ရှိတဲ့ ဘုရားသခင်ရဲ့တောင်ကို ရောက်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒီမှာ တခါတရံမှာ ကျွန်တော်တို့ ငယ်ငယ်တုန်းက Sunday School မှာ ကြားရတာက မီးလောင်နေတဲ့ ချုံပုတ်လို့ပြောတယ်။ တကယ်တော့ အဲ့ဒီချုံပုတ်က မီးမလောင်ဘူး။ မီးတောက်တွေထွက်နေတဲ့ ချုံပုတ်ပဲ။ ချုံပုတ်က မီးမလောင်ဘူး။ အဲ့ဒီမှာ ကောင်းကင်တမန်ကိုတွေ့တော့ မောရှေက ဟာ၊ ဘာလဲ။ ဒါဘာကိုပြောချင်တာလဲလို့ သူက အဲ့ဒီတောင် အဲ့ဒီနေရာကို သွားတယ်ပေါ့။ အဲ့ဒီနေရာကို သွားတဲ့အခါမှာနော် မီးကလည်းတောက်နေတယ်။ ချုံကလည်း မီးမလောင်ဘူးနော်။ အဲ့ဒီမှာ ဒါကိုတွေ့တဲ့အခါမှာ သူသွားတဲ့အခါမှာတဲ့နော် ဒီရူပါရုံကိုသိချင်တော့ သွားတဲ့အခါမှာ ထာဝရဘုရားသခင်က သူ့ကိုမြင်တော်မူတယ်တဲ့။ မြင်တဲ့အခါမှာ သူ့ကိုခေါ်တယ်။ မောရှေ၊ မောရှေလို့ခေါ်တဲ့အခါမှာ မောရှေက အကျွန်ုပ်ရှိပါတယ်တဲ့။ အကျွန်ုပ်ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီမှာ ဘာပြောလဲဆိုတော့ ဟုတ်ပြီ၊ မင်းငါ့ဆီကိုလာတော့မှန်တယ်။ မလာနဲ့ဦးတဲ့။ ဒီပုံစံနဲ့မလာနဲ့တဲ့။ မင်းခြေနင်းကို အရင်ချွတ်လိုက်ပါတဲ့။ ခြေနင်းကို အရင်ချွတ်လိုက်ပါ။ ဒါကိုပြောပါတယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဒီနေရာဟာ သန့်ရှင်းတယ်တဲ့။ ဒီနေရာဟာ သန့်ရှင်းတယ်။ ဒါကြောင့် ဒီနေရာမှာ ကျွန်တော် ဒီအကြောင်းအရာကို ကြည့်တဲ့အခါမှာ ဒီ ဓမ္မဟောင်းကျမ်းရဲ့ ဝိညာဉ်ရေးရာကိုလည်း ဒီမှာ သွားတွေ့ရသလို ဒီဘုရားသခင်ရဲ့ အသံကို ကြားတဲ့အခါမှာ မောရှေရဲ့ ဘဝအသက်တာဟာ လုံးဝ ပြောင်းလဲသွားတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဘဝရဲ့ စိန်ခေါ်မှုတွေ၊ ဘဝရဲ့ အကျပ်အတည်းတွေကို ကျော်ဖြတ်ဖို့ရန်အတွက် ဘုရားသခင်ရဲ့ အသံကို တကယ်မကြားရင် ဘာမှ ဆက်လုပ်လို့ မရဘူး။ မရနိုင်ဘူး။ ဒါကြောင့် ဘုရားသခင်ရဲ့ တည်ရှိမှု၊ ဘုရားသခင်ကို ရိုသေလေးစား တန်ဖိုးထားခြင်းနဲ့ ဒီနေ့ ဘုရားကို ဝတ်ပြုဖို့ရန်အတွက် ဘုရားသခင်က အလိုရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့် မောရှေကို ပြောတယ်၊ မလာနဲ့ဦး၊ မလာနဲ့ဦး၊ မချဉ်းနဲ့။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဒီအရပ်က သန့်ရှင်းသောမြေ ဖြစ်တယ်။ သန့်ရှင်းသောမြေ ဖြစ်တယ်။ ဒီစကားက ဘာကို ပြောနေတာလဲ။ ဒီတောင် ဒီတစ်ကွက်ကိုပဲ သန့်ရှင်းတာလား။ တခြားနေရာက မသန့်ရှင်းတော့ဘူးလား။ ဒီနေရာမှာ အဓိက ပြောချင်တဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ရဲ့ အဓိပ္ပာယ်က ဘာလဲဆိုတော့ ဘုရားသခင်ရဲ့ ဂုဏ်တော်ဘုန်းတော်ထဲက တစ်ခုဖြစ်တဲ့ သူကတော့ omnipresence လို့ ခေါ်တယ်။ သူက ဘာလဲဆိုတော့ အဓိကက ဘုရားသခင်သည် နေရာတိုင်းမှာ ရှိတော်မူသော သန့်ရှင်းတဲ့ဘုရား ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို သူ့ကို ပြောတာ။ ဆိုလိုတာက ဒီတစ်ကွက်လေး သန့်ရှင်းတာ မဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသခင်သည် နေရာတိုင်းမှာ ရှိတယ်။ အဲဂုတ္တုမှာ ရှိသလို ဒီဟောရပ်တောင်မှာလည်း ရှိတယ်။ ကျိုင်းတုံမှာလည်း ရှိတယ်။ နေရာတိုင်းဟာ သန့်ရှင်းတဲ့အတွက် ဘုရားသခင်သည်လည်း နေရာတိုင်း ရှိတယ်။ ဆိုတော့ နေရာတိုင်းမှာ ကျွန်တော်တို့ဟာ ဘုရားသခင်နဲ့ မိဿဟာယဖွဲ့နိုင်သလို ဒီလိုပြောတဲ့အခါမှာ ဗိမာန်တော်ကို မလာနဲ့လို့ ပြောတာ မဟုတ်ဘူး။ နေရာတိုင်းမှာ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားသခင်ကို ကိုးကွယ်ဝတ်ပြုတဲ့အခါမှာ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့က ဘယ်လိုပုံစံနဲ့ လာမှာလဲ။ ဒါကြောင့် ဒီနေ့ အင်မတန်မှ ကြီးမြတ်တဲ့ ဘုရားသခင် ကျွန်တော်တို့ ကိုးကွယ်ခွင့် ရပါတယ်။ ကိုးကွယ်ခွင့် ရတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဒီ 139 ခုမြောက်သော ဆာလံ အပိုဒ်ငယ် 8 ကနေ 7 ကနေ 10 ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် အမြင့်ဆုံးသော ကောင်းကင်မှ မြေကြီးသမုဒ္ဒရာတိုင်အောင် ဘုရားသခင်က နေရာတိုင်းမှာ ရှိတယ်ဆိုတဲ့ ဒီ omnipresence ဆိုတဲ့ စကားလုံးကို သုံးထားတယ်။ ဘုရားရှင် ပြောချင်တာက ဒီနေရာဟာ သန့်ရှင်းတယ်ဆိုတာ နေရာတိုင်းကို ပြောတာ ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီကိုယ်တော်ကို ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ဖို့၊ ဘုရားရှင်ကို ကိုးကွယ်ဖို့ ကျွန်တော်တို့ ချဉ်းကပ်ကြတဲ့အခါမှာ ဘုရားက မပြင်မဆင်ဘဲနဲ့ ငါ့ဆီကို မလာပါနဲ့၊ မလာပါနဲ့။ ဒါကို ပြောတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် အပြင်မှာ ကျွန်တော်တို့ ပြောနေ အသံတွေ ကြားနေရတယ်။ ချီးမွမ်းခြင်းတွေ ပြော လုပ်တဲ့အခါမှာ ကြားနေရတယ်။ ကြီးမြတ်သော ဘုရားသခင်ကို လွတ်လပ်စွာ ကိုးကွယ်ခွင့်ရှိတယ်။ ဟာလေလုယာ။ သိပ်ကောင်းတဲ့ စကားပဲ။ လွတ်လပ်စွာ ကိုးကွယ်ခွင့်ရှိသော ဘုရားဟာ အပြစ်သားကို ချစ်ပေမဲ့ အပြစ်ကိုတော့ မုန်းတယ်။ ဒါကြောင့် လွတ်လပ်စွာ ကိုးကွယ်ခွင့်ရှိတာတော့ မှန်ပေမဲ့ ဒီတိုင်းကြီးတော့ ဘုရားသခင်က မလာနဲ့ဆိုတာကို မောရှေကို ပြောသလို ကျွန်တော်တို့လည်း ပြောပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဘုရားသခင်သည် ကျွန်တော်တို့ကို သူ့ဆီကို လာတဲ့အခါမှာ နေရာတိုင်းမှာ ရှိပြီးတော့ တန်ခိုးကြီးသောဘုရား၊ သန့်ရှင်းသောဘုရား ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီနေ့ သူ့ဆီကို လာရင်တော့ ပြင်ဆင်ပြီးတော့ လာဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီဘုရားကို ကိုးကွယ်ခွင့်ရတဲ့အတွက် နံပါတ် 1 ကျွန်တော်တို့ ဘုရားသခင်ကို ကျေးဇူးတော်တင်ရမယ်။ ကျေးဇူးချီးမွမ်းရမယ်။ သူ့ဆီက စကားကို ကြားပြီးတော့ သူပြောတဲ့အတိုင်း လုပ်ဆောင်ခြင်းအသာလျှင် ဘဝရဲ့ စိန်ခေါ်မှုတွေကို ကျော်ဖြတ်နိုင်ပါလိမ့်မယ်။ နံပါတ် 1 သန့်ရှင်း၍ နေရာတိုင်းမှာ ရှိသောဘုရားကို ချီးမွမ်းကိုးကွယ်ပါ။ နံပါတ် 2 မောရှေကို ပြောတဲ့အတိုင်းပဲ သင့်ခြေနင်းကို ချွတ်ပါ။ ဖိနပ်ကို ဒီနှုတ်ကပတ်တော်က ဖိနပ်ချွတ်သော ယုံကြည်ခြင်းလို့ ခေါင်းစဉ်ပေးထားတယ်။ ဟုတ်ပြီ၊ သင့်ခြေနင်းကို ချွတ်ပါ။ အဲ့ဒီ သင့်ခြေနင်းကို ချွတ်ပါဆိုတာ နှုတ်ကပတ်တော်က ဘာကို ပြောသလဲ။ ခြေနင်းဆိုတဲ့ သဘောကတော့ ဖိနပ်ဆိုတာ ကိုယ်ပိုင်တဲ့အရာ။ ကျွန်တော့်ဖိနပ်က ကျွန်တော့် size ပဲ။ လူတိုင်းမှာ ကိုယ့်ကိုယ်ပိုင်ဖိနပ်တွေ ရှိတယ်။ ဆို ဖိနပ်ဆိုတဲ့သဘောက ပိုင်တဲ့အရာကို ပြောတာ။ ကိုယ်ပိုင်တဲ့ကိစ္စ၊ ကိုယ်ပိုင်တဲ့ကိစ္စ။ ဖိနပ်သွားဝယ်တောင်မှ ကိုယ့်ဖိနပ် ကိုယ့်ခြေထောက်နဲ့ ကိုက်မကိုက်ကို ရွေးရတယ်။ ခြေထောက်က ရှည်တာတို့၊ တိုတာတို့၊ ဖောင်းတာတို့၊ ပိန်တာတို့ အမျိုးမျိုးပေါ့။ ကိုယ်နဲ့ အဆင်ပြေလား။ ဆို ဖိနပ်ဆိုတာ ပိုင်ဆိုင်မှုကို ဖော်ပြတယ်။ နောက်တစ်ခုက ဘာလဲဆိုတော့ ဖိနပ်ဆိုတာ နေ့စဉ်သုံးပြီးတော့ ညစ်ပတ်တဲ့နေရာတွေမှာ ခြေထောက်မပိန်အောင် အသုံးပြုတဲ့အရာကို ဖိနပ်လို့ ခေါ်တယ်။ ဆိုတော့ သဘောက ဖိနပ်ဆိုတဲ့သဘောဟာ ဒီနေ့ ကိုယ်ပိုင်ဆိုင်တယ်။ ဖိနပ်ဆိုတာ ပေကျံတယ်။ ညစ်ပတ်တဲ့နေရာတွေမှာ သုံးတယ်။ ဆိုတော့ ဒီသဘောက ဘာကိုပြောလဲဆိုတော့ ကိုယ်ပိုင်သောဘုရား၊ ကိုယ်ကိုယ်တိုင်လုပ်သော ဘုရားသခင် မနှစ်သက်တဲ့အရာ မှန်သမျှကို ဖိနပ်နဲ့ ရည်ညွှန်းထားပါတယ်။ ခိုင်းနှိုင်းထားပါတယ်။ ဒီနေ့ ကိုယ်ကိုယ်တိုင် အမြဲတမ်းလုပ်တဲ့ ဘုရားသခင်နဲ့ မနှစ်သက်တဲ့အရာတွေ၊ ဒီလောကရဲ့ အညစ်အကြေးတွေ၊ မာန်မာနတွေ၊ ကိုယ်ပိုင်အခွင့်အရေးလို့ဆိုပြီးတော့ တခြားသူပေါ်မှာ ခေါင်းပုံဖြတ်တဲ့အရာတွေ၊ မယူသင့်တဲ့အရာကို မယူသင့်တဲ့အရာကို မတရားယူထားတာတွေ၊ ဘုရားသခင်ရှေ့မှာ လေးစားမှုမရှိတဲ့သဘောတွေ၊ ဒါတွေကို ပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင် ကျွန်တော်တို့ စွန့်ပစ်ရမယ့်ဖိနပ်တွေ ရှိပါတယ်။ ချွတ်ထားခဲ့ရမယ့်ဖိနပ်တွေ လူတိုင်းမှာရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်လည်းရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒီသဘောက ဘာကိုပြောလဲဆိုရင် ကျွန်တော်တို့တွေရဲ့ ဘုရားသခင်ကို အရှေ့ကိုလာတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်သဘောထား ခံယူချက်တွေကို ထားခဲ့ပြီးမှ ကိုယ်တော်ကို ကိုးကွယ်ဖို့ဖြစ်ပါတယ်။ Thank you so much. ဒါကြောင့်မလို့ မောရှေကို ဘုရားသခင်ကပြောတယ်၊ မောရှေ၊ မင်းမလာနဲ့ဦး၊ ခြေနင်းကို ချွတ်ခဲ့လိုက်ပါ။ ပြီးမှ ငါ့ဆီကိုလာပါ။ ပြီးတဲ့အခါကျမှ မင်းကို မင်းလုပ်ရမယ့်တာဝန်တွေ ငါပေးမယ်။ ဒီတာဝန်တွေ ကြီးမားတယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း မင်းနဲ့အတူ ငါရှိမယ်ဆိုတဲ့ ကတိကို ပေးပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဒီနေ့ သင့်ရဲ့ခြေနင်းကို ချွတ်ခဲ့ပါ။ ဘုရားသခင်တော့ ယုံကြည်တယ်။ ကျွန်တော် ဘုရားကို ကိုးကွယ်တယ်။ အိမ်မှာလည်း ရှိခိုးတယ်၊ ဆုတောင်းတယ်၊ ဗိမာန်တော်ကိုလည်း လာတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဖိနပ်တွေ ချွတ်ခဲ့ရဲ့လား။ ဘုရားသခင် မနှစ်သက်တဲ့အရာတွေကို ပတ်ပြီးတော့ ဒီမှာ ထိုင်နေကြသလား။ ပတ် ချန်ပြီးတော့မှ ဒီမှာ ရောက်လာကြသလား။ ဘုရားသခင်ကတော့ သူ့ဆီကို တိုးဝင်ချဉ်းကပ်တော့မယ်ဆိုရင် ခဏနေဦးနဲ့ မင်းဖိနပ်ကို ချွတ်ခဲ့ပေးပါ။ ဒါကြောင့် ဒီနေ့ ယေဇကျေလ အခန်းကြီး 11 အခန်းငယ် 19 က 20 မှာ ဘာတွေ့လဲဆိုတော့ ငါသည်လည်း ညီညွတ်သောစိတ်နှလုံးနှင့် အသစ်သောသဘောကို သွင်းပေးမည်။ သူတို့ကိုယ်ခန္ဓာထဲက ကျောက်နှလုံးသားကို နှုတ်၍ အသားနှလုံးသားကို ပေးတော်မူသောကြောင့်၊ သူတို့သည် ငါစီရင်ထုံးဖွဲ့သော ပညတ်တရားလမ်းသို့ လိုက်၍ စောင့်ရှောက်သဖြင့် ငါ၏လူဖြစ်ကြလိမ့်မည်။ ငါသည်လည်း သူတို့၏ဘုရားသခင်ဖြစ်၏။ ဒီနေရာမှာ ယေဇကျေလကလည်း ပြောထားတယ်။ လူရဲ့နှလုံးသားထဲမှာ ကိုယ်တော်ကို သိပြီဖြစ်တဲ့အတွက်၊ ဘုရားရှင်ကို ကိုးကွယ်ကြပြီဖြစ်တဲ့အတွက် နှလုံးသားထဲက ကျောက်နှလုံးသားကို ထုတ်ပြီးတော့ အသားနှလုံးသားကို ငါထည့်ပေးပြီးဖြစ်တယ်။ ဒါဖြစ်ရင် ကျောက်နှလုံးသားက ဘာကိုပြောလဲဆိုတော့ ကျောက်နှလုံးသားဆိုတာ အခုန ညစ်ပေသောဖိနပ်နဲ့ တူပါတယ်။ ဘုရားကိုမေ့တယ်၊ အကြင်နာကင်းမဲ့တယ်၊ မတရားမှုတွေကိုလည်း သိသိကြီးနဲ့ လျစ်လျူရှုထားတယ်၊ မယူသင့်တဲ့အရာကိုလည်း ယူတယ်။ Minus minded လို့ သုံးကြတယ်တွေ့တယ်။ အနုတ်လက္ခဏာဆောင်သောစိတ်တဲ့။ ဘုရားသခင်က အဲ့ဒီစိတ်တွေကို သူ့ကိုယုံကြည်တဲ့ သားသမီးတွေ နှလုံးသားထဲ ထုတ်ပြီးတော့ အသားနှလုံးသားကို ပေးပြီးပြီတဲ့။ အဲ့ဒီအသားနှလုံးသားဟာ ဘာလဲဆိုတော့ ကျေးဇူးသိတတ်တဲ့နှလုံးသား၊ ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်တဲ့သူနော်။ ဒီ မိမိရဲ့ဆန္ဒကို ဘေးဖယ်ပြီးတော့ ဘုရားရဲ့အလိုတော်ကို ဆောင်သောသူတဲ့၊ ဆောင်သောသူ။ ဆိုတော့ ဒီသဘောကို ကြည့်တဲ့အခါမှာတော့ ကျွန်တော်တို့က ဘုရားသခင်က သူ့ဆီကို လာလို့ရှိရင် အသားနှလုံးသားနဲ့ လာပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဖိနပ်တွေကို ချွတ်ခဲ့ဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီနေရာမှာ ဘာကိုတွေ့ရလဲဆိုတော့ ဘုရားသခင်က ဘာကို ရည်ညွှန်းနေပြန်သလဲဆိုတော့ ဒီနေရာမှာ မောရှေကို ဖိနပ်ချွတ်ခဲ့လို့ ပြောတာ၊ အဲ့ဒါ ဝိညာဉ်ရေးရာ နိုးထမှုတစ်ခုကို ဘုရားသခင်က မောရှေကို ဖြစ်ပေါ်စေတာ။ ကျွန်တော်တို့ အခု ဝိညာဉ်ရေးရာ နိုးထတယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဒီ program တွေမှာ အဆိုတော်တွေက သီချင်းဆိုကြတယ်၊ ခုန်ကြတယ်၊ ပေါက်ကြတယ်။ ဒီပုံ ဒီလိုအနေအထားကို တို့လိုက်လို့ရှိရင် တွန်းလဲသွားတယ်၊ ဘာဖြစ်တယ် ညာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ အနေအထားကို ဝိညာဉ်ရေးရာ နိုးထတဲ့ ပွဲကြီးတစ်ခုလို လုပ်နေကြပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီမှာ ဘုရားရှင်ပြောတဲ့ မောရှေရဲ့ ဝိညာဉ်ရေးရာ နိုးထမှုကိုကျတော့ ဒီမှာ သင့်ရဲ့ဖိနပ်ကို ချွတ်ခိုင်းတာနော်။ ဖိနပ်ကို ချွတ်ခိုင်းတယ်။ အဲ့ဒါပြီးမှ သင့်ရဲ့ဝိညာဉ်ရေးရာ နိုးထတက်ကြွလျက် သင်သည် ဘုရားရဲ့အစေကို ခံနိုင်မယ်တဲ့။ ဒါကြောင့် ဒီခေတ်ပေါ် ဝိညာဉ်ရေးရာ နိုးထမှုပွဲတွေနဲ့ ဘုရားသခင်ပြောချင်တဲ့ နိုးထမှုကတော့ မတူဘူး။ ဒါကို ကျွန်တော်တို့ နားလည်ပြီးတဲ့အခါမှာ ဝိညာဉ်ရေးရာ နိုးထခြင်းဟာ ခုန်ပေါက်အော်ဟစ်နေမှာ မဟုတ်ပါဘူး။ တိတ်တိတ်ကလေးနဲ့ ဘုရားသခင်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဝိညာဉ်ရေး နိုးထမှုတွေနဲ့အတူ အစေခံနိုင်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့် နံပါတ် 2 တစ်ချက်အနေနဲ့ သင်တို့ရဲ့ခြေနင်းကို ချွတ်ခဲ့ပါ။ နံပါတ် 3 တစ်ချက်အနေနဲ့ကတော့ အားရှိသော အသစ်သောခြေလှမ်းများဖြင့် ဆက်လျှောက်ကြပါ။ အားရှိတဲ့ အသစ်သောခြေလှမ်းများဖြင့် ဆက်လျှောက်ကြပါ။ ကျွန်တော်တို့ ခြေလှမ်းတွေ ဆက်လျှောက်ရအောင်မယ်။ ဒါပေမဲ့ အားရောရှိလား။ ဒီအချိန်မှာ အားတွေသိပ်မရှိဘူး။ အခက်အခဲတွေ အများကြီးကြုံနေရတယ်နော်။ အရင်တုန်းက ဆရာတစ်ပါး ဆုတောင်းတယ်နော်။ ရိုးရိုး ကိုယ်တော်၊ လူတွေ ငတ်နေကြပြီတဲ့။ လူတွေနော်၊ လူတွေ ငတ်ပြတ်နေကြပြီတဲ့နော်။ ခုနောက်ပိုင်းကျတော့ ငတ်ပြတ်ရုံတင်မကတော့ဘူး၊ ဒီထက်ဆိုးသွားပြီနော်။ ငတ်ပြတ်နေကြပြီတဲ့နော်။ မျှော်လင့်ချက်တွေလည်း မဲ့ကုန်ပြီ။ ဆိုတော့ အခြေအနေက ပိုဆိုးလာတဲ့သဘောကို ရည်ညွှန်းတယ်။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့လည်းပဲ ဒီလိုခက်ခဲတဲ့အချိန်ကာလထဲမှာပဲ ရှေ့ဆက်လျှောက်ကြရဦးမယ်။ ဘယ်လိုခြေလှမ်းတွေနဲ့ လျှောက်မှာတုံး။ ဘယ်လိုပုံစံတွေနဲ့ သွားကြမှာတုံး။ ကျွန်တော်တို့ အားနည်းတယ်။ မောရှေလည်း ဒီလိုပဲ။ ဘုရားသခင်က သူ့ကို ဟုတ်ပြီ မောရှေ၊ မင်းဖိနပ်ချွတ်ပြီးသွားပြီ။ Okay ရပြီ။ သို့သော်လည်းပဲ မင်းဆက်လျှောက်ရမယ့်အလုပ်ကတော့ ဣသရေလလူမျိုးတွေကို အဲဂုတ္တုက ခေါ်ထုတ်ဖို့ပဲလို့ ပြောတဲ့အခါမှာ မောရှေလန့်တယ်။ ဟာ ကိုယ်တော်၊ ကျွန်တော်က အဘယ်ကဲ့သို့သောသူ ဖြစ်တဲ့အတွက် ကိုယ်တော်က ကျွန်တော့်ကို ခိုင်းတာလဲ။ အဘယ်ကဲ့သို့သောသူဆိုတာ အဲ့ဒါ ကိုယ့်ကိုယ်ကို အနုတ်လက္ခဏာလို့ သတ်မှတ်ထားတဲ့ မေးခွန်းမျိုးပါ။ ကိုယ်တော်၊ ကျွန်တော် ဘာမှမဟုတ်ဘူးလေ။ ကိုယ်တော် ဘာလို့ ကျွန်တော့်ကို ခိုင်းတာလဲ။ တအားငယ်စိတ်နဲ့ ဘုရားကို မေးတဲ့အခါမှာ ဘုရားသခင်က ဘာပြောလဲဆိုတော့ ထွတ်မြောက်ကျမ်း အခန်းကြီး 3 အခန်းငယ် 12 မှာ ဘုရားသခင်က အကယ်စင်စစ် ငါသည် သင့်ဘက်၌ ရှိလိမ့်မည်။ ငါသည် သင့်ကို စေလွှတ်ခြင်းလက္ခဏာ သက်သေဟူမူကား၊ သင်သည် ထိုလူတို့ကို အဲဂုတ္တုမှ ဆောင်ပြီးလျှင် ဤတောင်ပေါ်မှာ ဘုရားသခင်အား ဝတ်ပြုရလိမ့်မည်ဟု မိန့်တော်မူ။ ဆိုတော့ ဘုရားသခင်က ဘာပြောလဲဆို မောရှေ မင်းမကြောက်နဲ့။ ငါသည် သင့်ဘက်မှာ ရှိမယ်။ ဆိုလိုတာက မိမိကိုယ်ကို မိမိ ဖိနပ်ကို ချွတ်ခဲ့ပြီးတော့ ကိုယ်တော် မနှစ်သက်တဲ့အရာတွေကို ထားခဲ့ပြီးတော့ ရှေ့ကို အားရှိတဲ့ခြေလှမ်းနဲ့ လျှောက်တဲ့အခါမှာ အားမရှိရင်တောင်မှပဲ ဘုရားက ငါသည် သင့်ဘက်မှာ ရှိသည်ဖြစ်တဲ့အတွက် ကျွန်တော် အားနဲ့အင်နဲ့ ဆက်လျှောက်နိုင်ပါလိမ့်မယ်။ အဲ့ဒီအားဟာ ကျွန်တော်အားမဟုတ်ဘူး။ ဘုရားနဲ့အတူသွားတဲ့ အားအင်ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ငါသည် သင့်ဘက်မှာ ရှိမည်တဲ့။ ဘုရားသခင်က ပြောတယ်။ ငါဖြစ်သည့်အတိုင်း ငါဖြစ်တယ်။ သူပြောပြန်ရော ကိုယ်တော်၊ ကျွန်တော်က ကိုယ်တော်က သွားပြောခိုင်းတာမှန်တယ်။ ကျွန်တော် ဘာမှ နှုတ်ကသတ္တိမရှိဘူးတဲ့။ ဘုရားသခင်ပြောတယ်။ မောရှေ၊ မင်းနှုတ်ကို ဘယ်သူဖန်ဆင်းသလဲ။ ဆိုလိုတာက မင်းကို ဘယ်သူဖန်ဆင်းသလဲ။ မင်းရဲ့ဖြစ်တည်မှုက ဘယ်သူကြောင့်လဲ။ မင်းရဲ့ရပ်တည်မှုက ဘယ်သူကြောင့်လဲ။ မင်းလျှောက်ရမယ့်လမ်းဟာ မင်းဘယ်သူနဲ့သွားမှာလဲ။ ဆိုတော့ ဒါကို ဘုရားသခင်က မေးတဲ့အခါမှာ သူလုံးဝနောက်ငြင်းလို့မရတော့ပါဘူး။ ဒါကြောင့် နောက်ဆုံးမှာ မောရှေသည် ဒီသူ့ကိုပေးတဲ့တာဝန်ကို ခံယူလျက်ပဲ အသစ်သောခြေလှမ်းများဖြင့် အားရှိစွာ သူဆက်လက်လျှောက်လှမ်းခဲ့ပါတယ်။ အဲ့တော့ ဒီအကြောင်းအရာတွေကို ကြည့်တဲ့အခါမှာ မောရှေက လွယ်လွယ်ကူလားလို့မေးရင် ထုတ်ဆောင်ရတဲ့အချိန်လည်း ခက်ခဲသလို နောက် ဒီပင်လယ်နီကို ဖြတ်တဲ့အခါမှာလည်းပဲ မောရှေက အဲ့ဒီမှာ ဘာတွေတွေ့ရလဲဆိုတော့ ပင်လယ်နီ ထွတ်မြောက်ကျမ်း အခန်းကြီး 14 အခန်းငယ် 13 တို့မှာ ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဟာ ပင်လယ်နီ ဖြတ်တော့မယ်လဲဆိုကော လူတွေက အော်ကြတယ်။ ဟိုမှာ သင်္ချိုင်းမရှိလို့ ဒီခေါ်လာတာလား။ ဣသရေလလူမျိုးတွေတော့ ပြဿနာရှာတယ်။ ဟို မန္နမုန့်ကို စားပြန်တော့လည်း ခဏစားတော့ ယိုအီနေပြီ။ ဒါတွေ သိပ်ယိုအီလာတော့ ဘာအောက်မေ့လဲဆို အဲဂုတ္တုပြည်မှာ အရိုးပြုတ်သောက်ရတော့ သတိရတယ်။ ဟိုမှာနေတော့ အရိုးလေးပြုတ်သောက်ရသည်သေး။ အခုတော့ ဒါလေးတစ်မျိုးပဲ စားနေရတယ်။ ဟို အမျိုးမျိုး ဒီပင်လယ်ကို ဖြတ်ခါနီးမှာလည်းပဲ မောရှေကို ပြဿနာရှာတဲ့အခါမှာ မောရှေကို ဘုရားသခင်က ပြောခိုင်းတဲ့စကားက အခန်းကြီး 14 အခန်းငယ် 13 မှာ မောရှေကလည်း မစိုးရိမ်နှင့်၊ ငြိမ်ဝပ်စွာ ရပ်နေကြ။ ငြိမ်ဝပ်စွာ ရပ်နေကြ။ ထာဝရဘုရားသည် ယနေ့ပြတော်မူသော ကယ်တင်ခြင်းကို ကြည့်ရှုလော့။ သင်တို့သည် ယနေ့မြင်သော အဲဂုတ္တုလူတို့ကို နောက်ထပ် အလျှင်းမမြင်ရကြ။ အဲ့ဒါ သူဖိနပ်ချွတ်ပြီးတော့ ဘုရားသခင်နှစ်သက်တဲ့ စိတ်နှလုံးနဲ့ လျှောက်ပြီး ဆက်လက်ပြီးတော့ သူ့ရဲ့တာဝန် ထမ်းဆောင်တဲ့အခါမှာ အံ့ဩဖွယ်ရာတွေကို ဘုရားသခင်က ပြောရမယ့်အချိန်မှာ ဘာပြောရမယ်ဆိုတာ သူပေးတယ်။ ဘာလုပ်ရမယ့်အချိန်မှာ ဘာလုပ်ရမယ်ဆိုတာ သူ့ကိုဖော်ပြတဲ့အတွက် နောက်ဆုံး လွတ်မြောက်ရာလမ်းက ဒီပင်လယ်အောက်မှာရှိတယ်။ လူမမြင်နိုင်ဘူး။ ဘုရားက ပြင်ဆင်ထားတယ်။ ဒီလမ်းနဲ့ သူတို့ လွတ်မြောက်ခဲ့တယ်။ ဒီနေရာမှာ မစိုးရိမ်ကြနဲ့။ မစိုးရိမ်နဲ့ဆိုတာ ကိုယ်တော်ကလည်း ဒီလောက်ကြီးကြုံတာ မစိုးရိမ်လို့ဖြစ်မလား။ မစိုးရိမ်နဲ့ဆိုတာ မကြောက်နဲ့လို့ ပြောတာမဟုတ်ပါဘူး။ အကြောက်တရားက အမှန်တရား၊ အကြောက်တရားက ဘုရားသခင်ရဲ့ စောင့်ရှောက်မှု၊ ကွယ်ကာမှုကိုနဲ့ ကင်းဝေးစေတယ်။ မမြင်နိုင်ဘူး။ ဒါကြောင့် ဘုရားက ငြိမ်ငြိမ်လေးနေပါတဲ့။ အဲ့ဒီမှာ တည်ငြိမ် စိတ်ကို တည်ငြိမ်ထိန်းချုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာ အော် ဒီလိုထဲမှာ ဘုရားသခင် ဘာကိုလုပ်စေတာလဲ။ ဘုရားသခင် ဘာကိုပြောနေသလဲ။ ဒီစိတ်က တည်ငြိမ်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင် လုပ်ရမယ့်လမ်းကြောင်းက ပေါ်လာတယ်တဲ့။ ဆိုတော့ ဘုရားက အဲ့လိုပဲ ပို့ဆောင်တဲ့အခါမှာ နောက် မောရှေကိုလည်း ပို့ဆောင်သလို ယောရှုကိုလည်း ပို့ဆောင်ခဲ့ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဒီနေ့ နောက်ဆုံး ဣသရေလလူမျိုးတွေ အဲဂုတ္တုပြည်ကို ရောက်ခဲ့ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့တွေ ပို့ဆောင်ရမယ့်သူတွေ၊ တည်ဆောက်ရမယ့်အရာတွေ၊ အစေခံရမယ့် သာသနာလုပ်ငန်းတွေ၊ ကျမ်းစာကျောင်းဆိုလည်း ကျမ်းစာကျောင်း၊ အသင်းတော်ဆိုလည်း အသင်းတော်၊ ဧဝံဂေလိ ဧဝံဂေလိ၊ လုပ်ရမယ့်အရာတွေ အားလုံးဟာ ကျွန်တော်တို့ ကြောက်စရာတွေရှိတယ်၊ အားနည်းချက်တွေလည်းရှိမယ်။ နှုတ်သတ္တိမရှိတာကအစ၊ ငွေကြေးခက်ခဲတာကအစ ရှိပေမဲ့လည်း ဘုရားသခင်က ဘာပြောလဲဆိုတော့ ငါသည် သင့်ဘက်မှာရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာ ဘုရားသခင်ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဘာပြောရမလဲ၊ ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတာ အချိန်ကိုက် ဘုရားသခင် လမ်းညွှန်ပါလိမ့်မယ်။ ဒီအရာတွေ ခံယူရင်းနဲ့ ရှေ့ဆက်သွားမယ်၊ သွားတဲ့အခါမှာတော့ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားသခင်ပေးတဲ့ တာဝန်တွေ အကောင်းဆုံး ဆောင်ရွက်နိုင်ပါလိမ့်မယ်။ ခက်ခဲတဲ့ကာလမှာ ကျွန်တော်တို့ အကောင်းဆုံး ဖြတ်ကျော်နိုင်ပါလိမ့်မယ်။ ဒါကြောင့် ဓမ္မပညာရှင်တွေက ပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ The big challenge is the big opportunity. ကြီးမားတဲ့ စိန်ခေါ်မှုဟာ ကြီးမားတဲ့ အခွင့်အရေးကို ဖြစ်စေတယ်။ ဒါကြောင့် စိန်ခေါ်မှုတွေ မကြောက်ပါနဲ့။ ဒီအရာတွေကို ကျော်ဖြတ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် နှုတ်ကပတ်တော်ကတော့ ဘုရားသခင်ကို မောရှေပြောတဲ့အတိုင်း ဖိနပ်ကို ချွတ်ပါတဲ့။ ဒါကြောင့် ဒီနေ့ အဓိကအချက်ကတော့ ဖိနပ်ချွတ်သော ယုံကြည်ခြင်းပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဖိနပ်ချွတ်သော ယုံကြည်ခြင်း၊ သန့်ရှင်းသော၊ သန့်ရှင်း၍ နေရာတိုင်းမှာ ရှိတော်မူသော ဘုရားကို ချီးမွမ်းကိုးကွယ်ပါ။ နံပါတ် 2၊ ကျွန်တော်တို့ မိမိ သင့်ခြေနင်းကို ချွတ်ခဲ့ပါ။ မိမိတို့ ခြေနင်းတွေကို ချွတ်ခဲ့ပါ။ နံပါတ် 3 ကတော့ အားရှိသော ခြေလှမ်းများဖြင့် ဆက်လျှောက်ပါ။ ဘုရားသခင်သည် သင်တို့ဘက်မှာ ရှိတော်မူသည်။ အားလုံးပေါ်မှာ ဘုရားရှင် ကောင်းကြီးပေးပါစေ။ Ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Do, ni, do, re, ni, do, so, mi, do, so, do, mi. Miˬguiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ toꞈ k'ai leh, yaꞈ k'aw yaꞈ shehˍ ve ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ha pehˇ ve hk'aw peuˬ chehˇ, chi beuꞈ nawˬ geh lo k'awꞈ la gaˬ, chi beuꞈ k'awꞈ la gaˬ ve, ha pehˇ ve hk'aw, ha pehˇ ve hk'aw lo ngaˬ co co chehˇ gaˬ, co co chehˇ gaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ geh k'awꞈ la, k'awꞈ la. Venˇbaˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a k'ai ve awˬ yanˇ mawˇ peuˬ. G'uiˬsha ha pehˇ ve htaꞈ shiˍ htaˇ, chi beuꞈ nawˬ geh lo k'awꞈ la gaˬ, chi beuꞈ k'awꞈ la gaˬ, k'awꞈ la gaˬ ve, nawˬ ha pehˇ ve hk'aw, ha pehˇ ve hk'aw lo ngaˬ co co chehˇ gaˬ, co co chehˇ gaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ geh k'awꞈ la, k'awꞈ la. Ngaˬ awˬ yanˇ mawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw, venˇbaˆ yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ k'ai chehˇ. G'uiˬsha kuˬ ve hkawˇ ngaˬ kaˇ htaˇ, chi beuꞈ nawˬ geh lo k'awꞈ la gaˬ, chi beuꞈ k'awꞈ la gaˬ, k'awꞈ la gaˬ ve, nawˬ ha pehˇ ve hk'aw, ha pehˇ ve hk'aw lo ngaˬ co co chehˇ gaˬ, co co chehˇ gaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ geh k'awꞈ la, k'awꞈ la. ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ယခုတစ်ပတ်မှာလည်း ကျွန်တော်တို့ ကောင်းမွန်စွာ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခွင့်ရခဲ့တဲ့အတွက် ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ကောင်းစွာ ချီးမွမ်းသလို၊ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း၌ ပါဝင်ပေးကြသော အသင်းသူအသင်းသားများ၊ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း အစီအစဉ်၌ ပါဝင်ဆက်ကပ်ပေးကြသော သံစုံကွိုင်ယာအဖွဲ့ အသီးသီး၊ မီဒီယာအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ အသံစင် အသံဖြင့်သော်လည်းကောင်း ပါဝင်ဆက်ကပ်ပေးတဲ့ တစ်ဦးတစ်ယောက်စီတိုင်းအပေါ်၌လည်း အထူးကျေးဇူးတင်ကြောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ အထူးသဖြင့် ကျွန်တော်ကို ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တရားဒေသနာကို ယူဆောင်လာပြီးမှ ကျွန်တော်ကို ဝေငှပေးတဲ့ ဆရာကြီးအပေါ်မှာလည်း အထူးကျေးဇူးတင်ကြောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ ကျွန်တော် ယနေ့ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းကို အစည်းအဝေးကို ရုပ်သိမ်းနိုင်ဖို့ရန်အတွက် ဘုရားသခင်ရဲ့ ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းနိုင်ဖို့ရန်အတွက် သီချင်းအမှတ်စဉ် 206၊ ကမ္ဘာနေနံပါတ် 206၊ ကမ္ဘာနေနံပါတ် 206 htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ce cawˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh bon shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a ve awˬ hk'aw lo bon lonˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ htaꞈ jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ k'o, htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh peuˬ. Aˬ htoꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ bon naˍ laˇ ve le laˇ. Aˬ htoꞈ te ngaˬ hk'e ve chaw htaꞈ Hkriꞈ haꞈ ngaˬ maˇ shiˍ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ veuꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ miˬguiˬ leh ve teˇ nyi hk'a gaˬ, yawˇ haꞈ shaˉ tuˬ ngaˬ shiˍ yaˇ. Aˬ htoꞈ te yawˇ peuˬ ve nyi ma ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ le laˇ. Aˬ htoꞈ te yawˇ tawˇ htaꞈ na k'o, g'awˬ sha naˍ maˇ shiˍ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ veuꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ miˬguiˬ leh ve teˇ nyi hk'a gaˬ, yawˇ haꞈ shaˉ tuˬ ngaˬ shiˍ yaˇ. Awˬ ha hpu chaw yaˇ venˇbaˆ htaꞈ mawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e te laˇ. Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ veuꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ miˬguiˬ leh ve teˇ nyi hk'a gaˬ, yawˇ haꞈ shaˉ tuˬ ngaˬ shiˍ yaˇ. Hkriꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ yaꞈ laˇ tuˬ naˍ, mvuhˇ shawˉ naˍ mvuhˇ hpeuꞈ naˍ, yawˇ laꞈ hk'aw gaˬ ngaˬ teˇ chehˇ naˍ, chi htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ veuꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ miˬguiˬ leh ve teˇ nyi hk'a gaˬ, yawˇ haꞈ shaˉ tuˬ ngaˬ shiˍ yaˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve pa taw g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. lo taiˍ taiˍ htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh g'a uiˍ jaˇ ngaˬ po g'a vaꞈ kuiˬ, daꞈ jaˇ ve k'a caˇ kuiˬ lo sheh k'ai laˇ ve, naˬ ve gawˬ ve mehˆ g'uˇ yaˇ ve maˇ cawˬ kuiˬ, naˬ ve hkui sheh laꞈ sheh htawˇ k'awꞈ daꞈ la peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htawˇ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpuˇ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ la peuˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve ve awˬ lawn ngaˬ g'a shiˍ taˍ ve, oˇ kaˬ lo ngaˬ ve Jawˇmawˇ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ kuˬ taˍ peuˬ. Chi awˬ g'uiˬ baˬ ve chehˇ kuiˬ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hkui htehˇ mehˆ cuˇ ve chaw teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ cawˬ. Ha lehˬ ha k'a liˇ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ tuˬ